Malawi Brief. This is Sunday. What a beautiful day. And the year of our Lord, 2025. Morning nonse kumene muli ya Malawi. Ine ndabweranso pano pa Make Malawi Great Again. Ndi audio iyi yakuti ndikuwuzeni what is currently happening in this country. Malawi zomvetsa chisoni kwambiri kuti pali wina wake zina ndachita withhold ino akumatenga sugar ndi Burundians kuchoka ku mcharo kumapita nayo ku Zambia akudusa maboda monse umo mauje ni ma roadblocks basa kungomsiya trucks and trucks and trucks of sugar kupita nayo ku Zambia wina upita Tanzania wina upita ku Rwanda ku Burundi. Zona izi ndizoona kuti basi muno mziso wa sugar ora azipanga mitengo yawo ija kuti anthu azinena utaonani amtalika lepera boma. Malawi, Make Malawi Again is opening chapters in each and every district in the country now. And we are winning this battle because I'm quite impressed now. Kuti, my membership siningate kunena number, I'm just overwhelmed. Number imene ya joina Make Malawi Great Again is alarming. Ndiposo tu igwedeza ziko lino chifukwa amene mmati mwabisala simukuziwa kuti even my driver amene mkualemba ntchito amene akukuchosirani sugar amene mamekanika amene akupentirani magalimoto amene mwababoma pali magalimoto amene asalira 140 and that 140 pali zifukwa zimene ndanena kuti 140 koma amene ife tikwafuna ndi awa 10 amene Japan, I think the Japan government inazapereka ku USAID USAID anazagura magalimoto aja ndio unazapezeka kuti USAID wasekedwa Malawi muno ndeno magalimoto aja anali pa ma offices awo somewhere pa city center pa Golden Peacock magalimoto aja. I think American government decided to give it to different government departments and agencies. Aja ni magalimoto amene akupentedwa ena makapentedwa kumbeya anagawa na akulu awa ena akupentedwa ku Mozambique ena akupentedwa ku Zambia and they are using Zambian numbers. Some of them Tanzania's IT are using Jubek numbers. Akubwera muno Malawi Revenue Authority kwapasa matemporary mkuti temporary kachani kaya TKAP kachani temporary kachani permitted ya magalimoto ichi ndama tikutuluka kubwera magalimoto wali hao eventually they will claim kuti they will have to pay customs. Malawi siwopusa ayi amwenye amene mukugura mankhwala amene Central Medical Stores yukhala ngati aononga pamene mankhwala amene akuika ma expired madate kukhala ngati akukachita dispose of amwenye ukagura then akukachosa maoja naja kuika ma original dates kuti izi is not valid. Amwenyeno ndikuze mukupita, I'm angry about you, I'm angry with you. Mukupita chifata kuziwani china chilichonse chimene mukupanga ndi certain individuals who are here to destroy the economy of this country, who are here to make sure that President Arthur Peter Mutharika akuti walepera to govern. Ndikuze tukukuziwani enafe we are not part of anthu kuti aitanira kuphwando akudya aiwara kuti nthawi kupita aina kupita kunyumba. Phwando limayamba 7 o'clock PM iwo akudyabe phwando lwanza osapita paka ma AM. Ife samene wowai ifeyo tabwira kuzagwira ntchito yakuti Malawi should be indeed a republic as well as a sovereign state.
We want Malawi to succeed at all cost. Tufuna Malawi mpaka chite succeed at all cost. And we want the present administration, DPP administration, to leave a good legacy. Kuti indeed you worked hard and harder, kuti mpaka zinthu zafika pamene Malawi kuyimba lokoma. We will not sleep. We will not relent. We will not back down. We will not be afraid. We will not be even intimidated by any of what you call yourself to be mafias. Whether you go to a witch doctor, whatever form of killings that you may inflict on some of us, you will not succeed. I bet you will not succeed. Instead, you will be the ones to perish. Muri busy pakati pano, recruited, you have recruited the people. You have recruited the people. Malawi mverani, zimene kunena pano, anthu awa achita recruit, anthu akuti achite clean image ya Chakwera kuti 2030 azaimenso kuti pamene achita destroy DPP, achita destroy image ya Peter, achita muja alowerera ku DPP, anthu akukangana ku DPP, while akuti uku kwazikhala busy to clean the image of President Chakwera so that in 2030 azakhale ndi landslide sizitheka. Kaya mulemba kaya ndani kaya mukatenga witch doctor ku Nigeria ka 240 mbwerese sizitheka. Kumwamba kuli Yehova. Kuli Yehova kumwamba. Lekane kushuzika na vindu vya pachalo, sekererani kuti tamkwimba kwa Yesu muponosye wi, tamkwimba kwa Yesu tose tayamkukondwa. Ine ndikunena pano kuti kaya iweyo kuti wakhwimira chotani, sungaduse pazina la Yesu ndi magazi a Yesu. Never. Kaya ukuti kaya uli ndi ndrama zimene wabisa zili mnyumba mwakomo, koma siudusa pazina la Yesu. Ayi, ndakana. Yesu anatifera tose pantanda. Don't plan evil kuti inuyo mzaduse chifukwa chakuti you are planning evils against others. Never. Inuyo panopo you are planning kuti mwayamba kale mwalemba anthu ntchito, mukugula mashuga muno, mukutulusa mabaga simenti, koma mukuti muzipeza ndrama zakuti mzayimire chisankho 2030 sizitheka chifukwa mukumangidwa. Komanso ndisanapitire deeper, amene ena mukuti mupite kwa Simbi kuti company ija ufuna kubweresa mazi mwagulidwanso nanunso kuti asiye kuchita contract sizitheka. Simbi is a Malawian and we need to respect him. There are certain things he cannot buy locally, he has to import them from South Africa. Muzinvesesa, there are certain ngati cement ochitira mazi kuti mazi matanka mazi sanga chite yasayona yapa kasungu iyi pamene mixing yake is not well up to date. Akulu muzinvesa. Let Simbi finish his contract. Some of us, we did not even benefit anything from Simbi, but he is a Malawian that has to be respected at all cost. Even Miseu at DPP, yes, and Miseu inakumpasa Simbi, you'll see the wonders that he's going to do. Miseu mena achita bando na MCP wa unjenwa Baraka Liwonde tampasani muone ata pange chani. Miseu wa mango chitumankibe mpaseni muone kutata pange chani. Akuru, let us protect our own Malawians. Ma Chinese akumagwirira azimai edingeni gender edingeni Museo.
kumanamiza utamara kuba uje na matiziro, kumamenya Malawians, raping our girls there. Nobody is attending attention. That's the share information in the police. Come, they are not taking any action. Make Malawi great again. Posachendo batufuna Mzimba chapter. Chikwala chapter has been established. Panopo and Twena Uchita established. Lilongwe chapter and Twena Mangochi chapter chitika established. And the Machinga chapter is being established. Zomba chapter is being established. Chilazuru chapter of Make Malawi Great Again is being established. Kunsanje pali afumu ena amena machita denounce Peter. He is a chief, but he's still a civil servant. Akurandira son drama zakuti zaboma pamene honda a senior chief. Zose zifaja kuti MCP inauza utapange zimene zonse. Munaruza kunsanje and muruzanso. Ifeyo panopo takazikika, we have come to stay. Make Malawi great again. Muimva. And ku medical stores yiko akubwera Nyamata and akubwera Nyamata maboma moyena ali department imo apita kale Kunkura. We have rented some few houses Kunkura kukutasa ziwike niye Nkura. Tuchita monitor Nyamata MCP amena uchita sabotage magesi. Talimbaso Nyamata yena. Izi si drama za boma. I'm doing my own pension. Drama zanga ndukulipira izizi kuta Nyamata pitenso ku water board. Apite kuma water board. Talemba Nyamata 5. Apita water board tuona kuti zimene mupanga zimene chifamu kutrusa drama. Mukupasa na makontracti. Mupasa na zipupu. Mwalemba na zipupu kumeneko. Tukukuchitani monitor will expose you very shortly. Talemba so Nyamata pita kumakra. Talemba Nyamata pita kumera. Ena lipa border. You know, when I'm using my resources, then as in ya kama karula, ya funa pemandama, kwandani. Msa nenese pambali ya, chifukwa, you don't know who I am. You don't know who I am. Let me warn you, you don't know who I am. Simundizi watu, chifukwa, I took you in a way that you should not know who I am. I did it deliberately because I know Malawians. They look at somebody, ukango to agura Rolls Royce utiabwera apa, ali Yesu worship you. Ukango to agura kaika garmo mukai tumisa ntwanu tukambuta kaika Lexus, ali Yesu worship you. Mukango gura kaika mutika garmo kaika katani kaika ndege machira hera, ali Yesu worship you. Will even dance for you. Koma mkamona muntu wina kwenda pansi koma simkuziwa kuti ndi ndani. Everybody will look upon him, will even spit at him, as Jesus was spat at. Kumchitira marovu tu autumana wa Mulungu iweyo mamnyoza. Dismezu mpaka munoma. That type of leaders and people who were in Israel at that particular time, good akuona aliyense kandi wakati aubwera apa ama mzemba. That's why mu Bible muli mawo kuti ninabwera ngati wakati mnandikana. Ninabwera ngati odwala ochoko cho mnandikana. Ninabwera ngati wa misala ndi chisimu. Ninabwera ngati osauka choncho kuti mundipase mazi simunandipase. Ndi zimene zikupangika muno. Mtundu umene uja unali kuiza ndi umene uli muno. Koma siku lina mzadabwa, and each and every man nazakara, what? Why did we not know this? It will be too late for you, because that will be the day that each one of you, one by one, will perish. Inezimene unena pasikuti ndikukopyezani ayi. Mwabisara nditu inuyo kuti mumugwese boma kutero kumnali ni meeting 2 days ago kuti mufuna how to make Peter Mutharika fair to govern, to lead. Ena mukara mene muja mkuti ya isomani panopo konzekele muliso muje ni mchipani muti hati konzekele za 2030 elections mauponda. Chwa ena nusumzafikako utu mkamapanga zinzopusa. Tizipempera Yehova kutazitu sunga ndi moyo. Adalise boma
adalise asogolere athu amene akutisogolera ife, adalise nduna zathu kuti ziyendese bwino ntchito. Ndi zimene ife tikufuna basi. Kaya mkuti unduna, kaya kuti chani, yenafe Mulungu ndi amene amapereka a season. Mulungu will give you a season of plenty, of starvation, of any dry, and of wet season. We call it rainy season. Imakhalaso nthawi ina yakuti kumakhala chimpwirikiti cha mphepo ndi zinyengo zija zopsa zija. Koma all that shall come to pass. Ndiwulula mayina anthu amene mnali meeting, amene mufuna mugwetse boma la DPP. MCP chenjerani, mwangochoka kumene mboma, mnakakhala ena mnakafasa, kuona maso ankhono nkufasa. Munthu ofasa amavala mkanda woyera. Hurry is not a speed, slow but sure. Kusogora si kufika, mulendo ndi mngelo. Mame imachita mama okha. Akuluakulu chenjerani. Sikoma kwambiri.